Faatalofa atu i se faaopoopoga o tala mai Ausetalia, lau Radio Samoa. E manatu le Taitai o le Itu Agai, Peter Dutton, e tatau ona mafai ona faaopoopo itula e faigaluega ai tagata saili galuega po o job seekers, ae le o le siitia o le peimeni e tuu i ai pei ona folasia le siitaga e $40 i le lua vaiaso i le Tala Faatatau o le Tupe na tea nei mo i latou e tai 55 tausaga ma sili atu. O lea siitaga o lo o upuia foi e le toatele e faapea e le lava, ma ua faailoa e Dutton i le aso, sa tatau lava i le Malo ona silasila faafaigofie i tagata o lo o maua le Job Seeker Payment ona maua nisi itula faigaluega. Faataitaiga e pei ona ia faailoa, afai e mafai ona faafaigaluega tagata saili galuega i le 5 i le 10 itula i le lua vaiaso, o le a sili mamao atu le tupe latou te maua i le galuega lea nai lo le $40 lea e tuu atu e le Malo. O le tulaga o i ai i le taimi nei, e faaitiitia foi le tupe maua a le tagata saili galuega pe afai ae sili atu ma le 150 latou te mauaina mai galuega i totonu o le lua vaiaso. E tolu lelei loli na aofia i le faalavelave tau taavale i le taeao na leila ai le Pacific Highway i le itu i Matuosini, na tapunia ma poloka ai le alatele. O le faalavelave na tupu lata i Kempsey ma sa sasao nei ma se afi tele, galulue ai le tinei mu e tape. Toatasi le avetaavale ua aveina atu i le falemai, ae tapunia uma ai itu e lua o le Pacific Highway i Verges Creek e oo mai i le taimi nei e le o faamautuina mai se taimi e toe tatala ai a o faagasolo le faamamaina o le nofoaga faapea galuega suesue. E le o taua mai se mafuaaga o le faalavelave, a o le Pacific Highway e tai le misi se vaiaso ma faalavelave tau taavale tutupu ai ona o se tasi lea o magā laupito pisi i Sini. Ua i ai le tamaitiiti ua lipotia mai ua uma le ola i le faamai mafua mai i Namu i le Northern Territory. O le tamaitiiti ua taua na maliu ona o le Murray Valley Encephalitis, o se faamai e mafua mai le namu pe a uina ai se tagata. Faailoa e le Soifua Maloloina i le Northern Territory, o lea ua maliu o se tasi e toalua i ai e na aafia i le faamai o tamaiti uma. Fai mai le lipoti i le Nine News e fa cases sa lipotia ma maitauina ma ua siitia pea le aofa'i o e aafia, lapataia ai ma Territory aemaise foi o turisi ia puipui o latou tagata mai namu. O le Murray Valley Encephalitis e ono oo ai i se tulaga ogaoga e maumau ai le soifua. O auga e aofia ai le matuai tiga o le ulu, malosi le fiva, niniva, te tete le tino, aemaise lava i tamaiti, ma i nisi e oo ina koma pe aafia i le faaletonu o le faiai pe maliu foi, pei ona faamaonia mai e le Northern Territory Health. Fautuaina le faia o lavalava e puipui ai le tino mai le namu, aemaise ia faaaoga atu le namu ma rebalance e tuli ese ai le namu. E na o le 14 tausaga o se tamaitiiti o lo o i se tulaga tigaina i le taimi nei mai Manuaga i se faalavelave na aafia ai na lavea i se taavale i le itu i Saute i Sasae o Melepone. Faalavelave na tupu i le tea laitiiti o le 8 i le taeao na leila i fafo ane o se fale i High Street e faafesagai ma le malae tapolo i Riversdale i Mount Waverley. Fai mai o le tamaitiiti e nofo ai i le faaitu lea, ma o lo o taofia i le falemai e tigaina Manuaga. O le avetaavale o le taavale na lavea ai e 46 tausaga le matua o lo o faatalanoa nei e leoleo. O lo o i ai pea leoleo i le nofoaga na tupu ai le faalavelave mo le faia o le latou suesuega. Ua talosagaina foi nisi sa ono silafia le faalavelave ia fesootai ane fesoasoani i le suesuega o lo o faagasolo. Ma le tala mulimuli, e ese foi auga o se tasi o flu e foliga ua amata taatele nei i Sini. Lea e molimau nisi e tau le malosi le tale a o le tiga o tino e matele ina tigaina ai. Ua agiga i upega tafailagi lipoti ua taua ai molimau a isi o lo o faataotolia i auga o le flu, ua latou fautuaina ai le faia o tui puipui o le flu aemaise le suiga o le tau ua amata ona faalogoina. O Kuiniselani latou ia ua faailoa e 1,219 cases fou o le flu ua faamauina i le vaiaso lenei, ma se siitaga e 27% faatusa i le numera sa i ai talu ai. Molimau nisi o fomai ua maitauina le vave o le pepesi o le flu ua i ai i le taimi nei, ma ua alagatatau lava ona faia tui puipui o tagata, e le gata i le puipuiga o latou ae faapea foi le aufaigaluega a le falemai ma nofoaga e agai atu i ai mo togafitiga. O le faamatalaga a se tasi o tinā na aafia talu ai nei i le flu, ua taua ai sa matuai tigaina lava, ma o lona manatu ua malosi atu aafiaga o le flu lea nai lo le flu masani faapea foi ma le Koviti. Fai mai isi, o le eseesega ua maitauina o le flu lea ua tau leai se tale, a o le faalogoina o le tiga o le tino. o le itu lea e tigaina ai. O tala ia a le Radio Samoa mai Ausetalia i lenei foi aso Faraile ma le faamoemoe o le a toe maua foi se isi faaopoopoga i le vaiaso fou pe aulia. Ae manuia tele galuega o totoe o lenei foi aso.